Zan dar 10 le a chen ven ta. Hi hi Hmarveng EFCI Biekin compound chei mek a ni a. Hi hi. Kum 2025 Hmarveng EFCI compound chu hieng hin an hang chei mek a, hi. Chei zingin a um a nih. Zan dar 10 le a chen ve an ri zing an ta. Van mipuihai, khawsak mi varhai, berampuhai in sin an thaw a hi. Zan inthim a. Khawsak mi varhai, berampuhai, vantirkohai in sin an thaw a nih. Chuong thu po po chu Mari'n a lungrilin a ngai. A vawng zing ve ding. In va hmu chun kei khawmin chibai ka buk ve ding a nih. Saipum, Hmarveng, Mizoram EFCI Christmas an inpuocha dan lo hei thlir ei tih. Hi hi gate a ni a, Christmas gate an hang siem a. Hi taka an thuziek hang tiem ei tih. Hung ro Lal thar chibai buk dingin fe ngei tiu. Hung ro, hung ro tiin hi gate an siem a, hang lut ei tih aw. Ei hang lut a nih. Hi pawlhai an hang dang a. An hawi hle an area hi. Hi area hmun lien tak an nei a. Hi hi photo booth an ti ni awm tak a nih. Hi hi a lo siem mek a, nunghak pakhatin, nunghak hming hi hriet thei la ni naw a. Hi a khaw mi ka ni naw leiin, hi laia photo booth lo chei mek nunghak hi a hming ka hriet ngai naw a. A hnung tienga hang en in chu film star hai a hawi khawp el a. A kha a, ei sir kuol pei ding a nih. Hi taka hin hall an lo bawl a. Hall hi mawi takin an lo bawl a nih. Hi taka hall an bawl lai hin a cheitu, photo booth a cheitu a ruolnu kha hi pakhat a hung ve a, nunghak ve bawk a ni a. A khaw mi ka ni naw lei hin a hming ka hriet naw a, ama khaw mi. Hi hi an hall khawm hi a mawi khawp el a. Hi taka hin ieng thu am an ziek hang en nawk ei tih. Inremna thu inleng raw se, Merry Christmas tiin an lo ziek a. Hi an hall hai hi hang visit ei tih. Hi hi hall, hall an hang siem nal khawp el a hi. Hi taka hin an hall hi ei hang lut chil ding a nih. Ieng ieng am, iengtin am an hmang dan ding ti hai kha. Iengkhawm a la um naw a, hi a la ruok ṭhap a. Khu hi naupang zalna dinga a ni buotsai ni awm a. An hawi hmel khawp el hi, an hall sung. An hall hi reporter an thawka ei lo hriet dan chun feet 48, 48 square a nih ti thu ei dawng a. An hawi hmel khawp el a nih an hall. Hi takin Pathien inpakin a chunghnung, a chunghnung, chunghnung tak Lal ropui. Hnuoia hin kumkhuoa inrem leng sien, hallelujah ti hai dam kha an sak ding a na. Hi hi, hi hang sir kuol pei ding a nih. Hi taka hin ieng thu am an ziek nawk hi hang en, hang bi chieng ei tih. Hi taka hin ieng thu am an ziek a. I chanvoa i rawngbawlna hlen rawh. A khai lo va hei ṭha ngei la. Chanvo neitu hrang hrang mani rawngbawlna hlen lo. Fatu khawm ni sien la mani rawngbawlna hlen lo. Bu suongtu, thingpui inlumtu, thuhriltu khawm ni sien la. Khang khan rawngbawlna hlen lo hi mi tam tak hei um thei a. Mani nina hai fatu tieng panga khawm ni sien la kohran level-a. Department dang danga chairman dam, secretary dam, treasurer dam, finance hai dam, ei rawngbawlna ei hlen chiem ti hi, hi taka an thuziek hin chona ropui taka mi pek a nih. Hi hi an Jubilee lung kha Christmas te deuin an chei kuol a hi. A mawi khawp el a hi. Hi tak hi, hi taka tuolzawl hin biekin an bawl ding a na. Hi hall an bawlna lai vel hin biekin thar an bawl ding a na. Biekin thar an nei hmaa inkhawmna dingin hi biekin temporary biekin an bawl a nih a. Hi takin an lo inkhawm a. Nakie pha le hi lai hmun zawla hin kum thar 2026-a khin biekin an bawl ṭan ding a nih ti kha ei thu lakna inthawkin ei hriet a. Hi hi dustbin hi NEEPCO haiin an hung donate a ni awm a. Hi an thaw ṭha hle a nih. Hi dustbin mawi tawk tak NEEPCO haiin an hung donate a nih. Hi an biekin a ni a. An biekin khawm hi an hawngna la hnai hmel khawp el a, temporary biekin a nih ei ti kha. A hawngtu hi biekin hawng ni June ni 3, 2025 hawngtu Reverend Lalmuongthang a ni a. Hi an biekin chu a ni a, hi compound-a hin hi biekin mawi tak an bawl ding a nih ti ei hriet a. Hi an inpuochana hai chu ei hang thlir mek a nih. Hi takin iem an ziek hang bi chieng nawk ei tih. 2025 Christmas thingpui inlum ding leader Pu S Paua a ni a, hang ti mei ti le. Ni 24 zana ding hai Ramfangzau, David-a, Jessica, Erika, Julie Chengte. 25 sun le zana dingin Francis Obadia Remlalpieng, Jemima Rose Lalenkawli. 26 sun le zana dingin Lalhlunsung, Lalhlimpui, Loisi, Lalremro, Rozarmawi, Ramdinmawi. A khai, thingpui inlum ding khawm hi felfai takin an ruot thlap a nih. Tukin sunga dingin. Hi lai hi thingpui inlum hai ṭhang lakna ding a ni awm a. Hi hi an thlai sungna in a na. Hi lai hin thlai an hung sung ding a na, fatuhaiin. Hienghai hi fatuhai sa thawna ding a ni awm a. A mawi khawp el an chetna ding hi. Hieng tieng pang hi an compound hnung tieng fatuhai inbuotsaina ding lai vel kha a ni a hi. Lai vel hi fatuhai inbuotsaina ding a na. Hi an compound hi a lien khawp el a. Hi taka hin hall an bawlna hin biekin bawl an ta. Mawi takin kum thar 2026-a biekin an bawl ding a na. Hi an hall khawm hi a mawi hmel khawp el a. Lo thlirtu mipuihaiin, hieng ang la thaw ngai nawhaiin, nuoma ina leng khawm amanih, Sunday School hall-a leng khawmhai kha a ṭha naw e ei ti naw a, a muk naw nih. Hienga hall a hrana, Lal thar chibai bukna hall a hran taka lo bawl a, mipui hang tlan khawm a, hang inkhawm hi a Christmas ruoi a nih ti kha ei hriet ding ni sien la. Chuleiin a la thaw ngai nawhai khawma lo thaw dingin thaw chi tak a nih ti hi hre thar ei ta. Lal thar chibai ei bukna dinga hin hi taksa taka khawmin puochang ei ta, hieng ang hin ei thei ang ang ei compound hai chei ei ta, hall hai bawl ei ta. Chuongchun ṭhang ei lak ding a nih. Hi nunghak fel tak tak el haiin hi mipui hmaa sun le zan, sun en lo zan meng loin hall hai an chei a, photo booth hai an siem a. Hi takin mi tam tak hai thla an la ding a na, an hril dan chun. Thla la nuomtuhai chun hi Mizoram Saipum Hmar Veng area hi a zau a, thla inla ding ngat khawmin in fe thei a nih ti kha ei hung hriettir ni sien la. Hi an gate khawm hi an hoi khawp el a, nisa lum laia khawm dei deua va umna thei hi an compound hi a lien a nih. Hi lai compound hin biekin mawi tak el 2026-a khin an hung bawl ding a na. Chu pha le an biekin thar hai khawm ei la vlog ei ring a nih. Hi taka hin, hi biekina hin, tuhin member 450 bawr vel an inlawi niin ei hriet a. Hi Saipum khuoa hin EFCI kohran biekin pathum a um a. Hi laia mi hi a number 2-na a ni a. Veng laia biekin lien tak a um a. Mi 800 chuong, 1000 bawr vel an inkhawm ta a. Sim venga sawn member 300 bawr vel an inkhawm bawk a nih. Ti kha Saipum EFCI kohran dinhmun ei zuk thlir, vawituka ei zuk vlog dana ei zuk hril lang hai chu ni raw se. Hi hi area inhawi tak, a hmun hi tlang sip a ni a, hi road hnuoi a ni a. Tuhin hi biekin chung sip neka lo insang a, hmain pastor quarter lo um hlak a. Nikum lai vela hma zuk lain, tukum June thla khan temporary biekin bawlin, hi biekin thar hmun dingin hall mawi takin an bawl a, hieng hin tukum 2025 Christmas chu hlim le lawm takin hi laia hin an hmang ding a nih ti kha ei lo hmu dingin ei zuk suklang ni raw se.